Elli og hjúkrunarheimili Sæborg á Skagaströnd stendur í þorpinu miðju. Það var byggt fyrir 26 árum af síslunefnd Austurhúnvetninga. Aðgengi er það mjög gott, það er rúmt um alla og nóplás. Það eru sveitarfélögin í Austurhúnafasýslu sem rekka það í dag. Sko, það hefur breyst eiginlega alla forsendur fyrir dvalarheimilum hafa breyst svo mikið á Íslandi. Það er að segja, við erum fólk sem er að verða gamall í dag, það er með góða lífeyrissjóði á hérna, jafnvel góð hús eða íbúðir og vill búa lengur heima og stefna stjórnvalda er að styðja við fólk til að gera það og það er allt gott. En þá kemur að rekstri þessara heimila sem er þá svolítið snúnari og það sem hefur gerst hérna er að Sæborg sem var uppalega dvalarheimili með 11 herbergjum, það er fjórum hjónaherbergjum, er núna orðin að mestu leyti hjúkrunarheimili. Það sem að er veitt umönnun og svona reynt að styðja við fólk og endurhæfa, þetta er sem mögulegt er. Og við erum í dag með leyfi fyrir 6 hjúkrunarrýmum og 3 dvalarrýmum og erum að stefna í að fjölga hjúkrunarrýmunum og kostna dvalarrýmana vegna þess að ásóknin í dvalarrýmin er miklu minni og möguleikarnir eiginlega til að komast inn í þau eru bara svipaðir orðnir eins og fólk þarf eiginlega að vera orðið þannig að það þurfi fulla hjúkrun þegar að það í rauninni fyrsta lagi leitar eftir því og öðru lagi fær bara inn í á slíkum stöðum. Já, einmitt talandi það að þá er skortur á þessum rýmum á landsvísu en þið hafið upp á þetta bjóða hér. Já, við höfum verið með laus rými hérna undanfarið og í rauninni vantar fleiri til þess að reksturinn gengi betur. Þannig að við viljum gjarnan fá fólk hérna inn sjálfsögðu og hérna fylla í því rými sem við höfum og bjóða fólki upp á góðu þjónustu sem hér er að hafa og góðan aðbúnað í alla staði sko. Hver og einn íbúi hefur sér herbergi og sér bað og líkar vel og kemur fólki jafnvel á óvart hver góð öll aðstaða er en æ fleiri koma nú á Sæborg til að ná sér eftir skurðaðgerðir. Þegar fyrsta sem fólk segir svakalega er þetta fínt hérna, svakalega það er eitthvað voðalega, svakalega fínt, ég aldrei kom inn og svona fínt. Það er fyrst sem segir það kannski ímynda sér eitthvað annað. En já. En það er allt til alls. Já, ég myndi segja það. Ég ætla að þannig að fólki geti liði vel að búa hérna. Já, ég myndi segja að fólk hefur verið mjög ánægt. Við náttúrulega getum veitt góða þjónustu. Það er eins og flesti fá nutta hverju kvöldi áður að fara að sofa og það er allir fá hárgreiðslu, klippingu. Það er konan hérna sem er með hárgreiðslustofuna, hún kemur til okkar. Og svo greiðum við bara sjálfaður og dömunum og það fá allir fótsnýrtingu einu sinni viku og handsnýrtingu og andlitssnýrtingu líka. En svona félagslífið, hvað gerir maður sér til skemmtunar? Já, það við reynum að hafa eitthvað, þannig að þetta er orðið mjög fullorðið fólk sem er núna, en við reynum að hafa eitthvað svona, við reynum að koma saman með eitthvað, það er svona einstaklingsþjónusta. Því þau geti ekki tekið þátt saman núna, en það var, við höfum saman bara svona skemmtileik við mig, láta fólk hlæja, sem hefur verið mjög, geta allir leið, að þau komi saman, það er númer 1, 2 og 3, það er spilað, annars er föndur tímar upp í félagsheimili fyrir alla, og ef þau hafa geta farið hér, og verið þar hress, þá fara þau þangað, en svo er spilað, við spilum hérna, við þau, og svo spjalltímar, aðalega spjalltímar. Og lesið? Það er lesið og það er spjalltímar. En svo eftir það heilsan breytist, kannski heyri ekki nógu vel, sjá ekki nógu vel, þá eru spjalltímarnir vinsælli. Þá setjum við saman spjallum bara heim og kemum. Presturinn kemur til okkar hérna einu sinni viku og svo er allir bóði í kaffi, mólakaffi og það er spjalla bara lífið eins og það varð. Sveitalífið og við reynum að fara í ferðir á sumrin, við förum bara út í Karlsvík og drekkum það kaffi ef allir geta, gerum eitthvað svona á sumrin en svo náttúrulega hérna fyrir utan þá geta allir verið í sem það fari bara beint út á stjættinu og setið í sólbaði, það er allir kaffibrúni hér á sumrin þannig og við drekkum stundum hérna úti og reynum að gera eitthvað svona það sem bara hægt ef við spilum eiginlega bara fyrir hvern dag eftir hvernig fólk er. En þeir sem okkur horfa eru kannski að velta fyrir sér að það væri nú gott að komast í hvíldarinnlögn á Skagaströnd. Hvað er það flókið?
Ég get svarað því. Það er hérna, það bara sækjur hjá vistuna nefnd í því sveitafélagi sem þá heima og nefndin sker úr. Hún veit hvar er laust og setur að biðlista. Þarna er pláss fyrir þig. Þannig að hérna. Og nú er semst þetta orðið einn valkostur enn. Já, það er það.